ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb drop in តើ drop in មានអត្ថន័យនឹងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច drop in គេឲ្យនិយមន័យថា to make a brief visit unexpectedly មានន័យថាយើងចូលលេងអ្នកណាម្នាក់ដោយមិនប្រាប់អ្នកនោះទុកជាមុនឬក៏យើងឆ្លៀតចូលលេងទីកន្លែងណាមួយផ្លែតI dropped in to see my uncle. I មានន័យថាខ្ញុំ dropped in មានន័យថាចូលលេងមួយផ្លែត to see my uncle មានន័យថាទៅជួបពូរបស់ខ្ញុំដូចចង់ទៅសួរសុខទុក្ខគាត់ I dropped in to see my uncle. Lena often drops in when we're about to have dinner. Lena គឺជាឈ្មោះ Lena often មានន័យថាញឹកញាប់ drops in មានន័យថាចូលលេងឬក៏មកលេងមួយផ្លែត when មានន័យថានៅពេលដែល we're about to have dinner មានន័យថាពេលដែលពួកយើងនឹងចាប់ផ្ដើមញ៉ាំអាហារពេលល្ងាច Lena often drops in when we're about to have dinner. I dropped in at the library and got a book. I មានន័យថាខ្ញុំ dropped in មានន័យថាឆ្លៀតចូលមួយផ្លែត at the library មានន័យថានៅបណ្ណាល័យ and got a book ទៅយកសៀវភៅដូចថាទៅខ្ចីសៀវភៅ I dropped in at the library and got a book. I don't like it when someone drops in on me. I don't like it មានន័យថាខ្ញុំមិនចូលចិត្ត when មានន័យថានៅពេល someone drops in on me មានន័យថាមានអ្នកណាម្នាក់មកលេងខ្ញុំដោយមិនប្រាប់ខ្ញុំទុកជាមុន I don't like it when someone drops in on me. My uncle likes it when people drop in for a visit. My uncle មានន័យថាពូរបស់ខ្ញុំ likes it មានន័យថាចូលចិត្ត when people នៅពេលដែលមានមនុស្ស drop in for a visit មានន័យថាមកលេងគាត់ដូចថាមកអោតមើលគាត់មួយផ្លែត My uncle likes it when people drop in for a visit. Why don't you drop in for coffee next time you're in the area? Why don't you drop in? Why don't you drop in ដូចយើងសួរឲ្យអ្នកណាម្នាក់ឲ្យចូលមកលេងមួយផ្លែត for coffee មានន័យថាមកញ៉ាំកាហ្វេ next time មានន័យថាលើកក្រោយ you're in the area មានន័យថានៅពេលដែលអ្នកឯងនឹងមកលេងឬក៏ឆ្លៀតមកម្ដុំនឹង Why don't you drop in for coffee next time you're in the area? What do you do when someone drops in unannounced? What do you do? មានន័យថាតើអ្នកធ្វើយ៉ាងដូចម្ដេចទៅ when someone មានន័យថានៅពេលដែលមានអ្នកណាម្នាក់ drops in unannounced មានន័យថាមកលេងអ្នកដោយមិនប្រាប់អ្នកទុកជាមុន What do you do when someone drops in unannounced? My neighbors drop in for tea. My neighbors មានន័យថាអ្នកជិតខាងរបស់ខ្ញុំ drop in មានន័យថាចូលលេងមួយផ្លែត for tea មានន័យថាមកញ៉ាំតែ My neighbors drop in for tea. I dropped in to see my uncle.
Lena often drops in when we're about to have dinner. I dropped in at the library and got a book. I don't like it when someone drops in on me. My uncle likes it when people drop in for a visit. Why don't you drop in for coffee next time you're in the area? What do you do when someone drops in unannounced? My neighbors drop in for tea. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye